Oi burima bathak gradiba naising gradiba kokrok sawi thangnani. Tuma kokrokno sengani tuma rokba anu sanani. Ungo ang lachitui kiritui ulo khlai nang thangkhlaile ano saktui firokui. Isre nang baibo chula ungui lachikhlai bruiba tuma khlainai. Waisa sangmani bai nang sanai dui. Waisa samani bai nang khonanai dui. Tuma kokrok boboata salukle horno naisingo horbo. Salukno na sadiba ata angbo khnani muchungo. Bukha borjak khuk boya ani hamjakmano sanani nono. Nang sengya khlai nang saya khlai ang tuma khlai sinai ata muchangla. Uf khaunango jala. Wansugo nono ani langmani bagui. Chungo nono ani thuyasukni bagui. Sulamni muchungo ani imang mukthangni bagui. Nini bade ani mungsa kurui lekhiui. Uf tongmaya ungo nini kokno khona khlai atawi. Umor Kolokma Ayuk Kolokma Nini Hamjakma. Renai angbo thuyasukni langma. Hamjak sugo angle nono Jepunugi angle nono Yakana muchungjakya O kale ani soya